atomboko baka mifaritry avaritra andrefaka baro, atsika bako magnavaritra. Io amizay za mamaly fagnontaniananareo hoe ahoana ny hevitrinao Zokobe ny raha nandalo 9 décembre, le 10 décembre, le 11 décembre. Raha nandalo tamy faritry andrefa ny Madagasikara, mampanontany tegna hoe misy le tragnobe natsangana ho vaty fehizoro ho an'le firaisakina atsika. Aiza le fiavagnana, aiza le firaisakina amy mahalagasy atsika mampiavaka Madagasikara amizao tontolo izao. Tsy mamaofa tany mandry za isoragna ny malala-tagnana, niavagna ny nafoy, nagnamie ny hely tantagnana, navitatsika nitondra vata mangatsiaka ny zanakatsika, zafitsika, nabavitsika, zay nanaovany tsy mataotody amy fomba ratsy tagny amy faritry Boeny any Majunga. Mampanontany tegna zaho hoe misy fanjakagna ve atsika? Koe izy andreo, misy fanjakagna-mbahoaka ve tsika? Misy le fanjakagna nentim-paharazana ve atsika malagasy? Any ravagna tsy nia le hoe le vaty fehizoro ozy dama teo. Ravagna fotony ino mifamony faty atsika malagasy. Ny atsimo mamono ny avaratra, ny avaratra mamono antignana, ny antignana mamono ny afovoatany, ny afovoatany mamono ny andrefa. Fa tsy hay nanjary, tsy haiko rango atsika pays de moramora, atsika zao tsy haiko pays nino koa. Atsika zegny rango nazao atsika fahaleovantegna, surtout 73 nandeha taty jusqu'à ny antseko fiaigna afarany fahatongavany jery ny mpagnano politika hoe tsisy raha nanjary niaigny ny vahoaka malagasy, tsisy le fihavanana, tsisy le firaisana, le fiarahamony ny potehiny pesosy amin'ny alalan'ny politiky. Anka le tragnobe hiavagnatsika potiky, le vato fehizoro namehy atsika hoe malagasy araiky ravagna. Mampanontany segny. Anareo koa antragno agny tandrignesa tsara be hira igny, maro raha fognosy ny hira igny, marigny hira tamy jeu des îles, tsy jeu des îles ndry zalahy teo igny edy de hirandro teo re fa tsy etany nisy izy ro baka zay raha nataondro jiaby tsy jusqu'à mitavoanginy no CVO plus za tsy mahita de anao mbola mahita tavoanginy Tico, anao mbola mahita ino tsy boniky tamin'ny andro le dama nanjaky, fa le tavoanginy ry zalahy Covid-19 tsy haiko nino CVO plus fa tsisy. Fotony nino? Ravan'ny pesosy, ravan'ny aratsianjery, ravan'ny aratsiam-pagnahy, le vato be fehizoro mahamalagasy ny malagasy. Tokagna anetsika zalahy, atsika tsisy raha hitambarantsika amin'ny africain, atsika africain, atsika tsisy raha hitambarantsika amin'ny la Réunion na Maurice na Seychelles, atsika tokagna. Ino raha tsisy amitsika? Potehigny le vato fehizoro. Tsy mamoa fotany mandry zaho za.
firy zanaka atsika baka amy sistany na Tananarivo tsy hezo namono izy maty amin'ny abibiny tampoko agnontanianao fanjakagna mbahoaka efa mandeha fagnadediana mampalahelo maty tsy amy lera havatsika fa fagnadediana io tsy mety mifody fa mbola misokatra fo mibiagna fo fagnadediana fa fagnadediana io fa ela narignesako hoe misokatra fagnadediana fa fagnadediana io tsary ny fody tsy haiko zo donc fagnadediana very lakle atsika mboka zatra bara very lakle o atsika fa fagnadediana amy fanjakagna ny Madagasikara very lakle mampalahelo e mampahinakinaka mampalahelo atsika mandeha tany ro atsika vonegna iro avy amy tanitsika ro mbola mamono atsika koa amy tanitsika ino loatra zay ne question poseko mba tiako misy mamaly anareo amy gouvernement anareo amin'ny fitondram-bahoaka razagna baka fa mangi foto fa tsisy raha volagniny eky razagna fotony fa nidikavinareo tampondoniny ohatrany loa le razagna anaka le tsangam-batona joro izy tama mampanontany-tegna hoe mbola mitsangana ve le tsangam-bato fa afaravagna aminaka personnel faravagna le tsangam-bato faravagna le tragno be fa tsisy nde varavaran-tariky fa tsy ahitagna nohony pesosy anaka an'le tragno be ino ma le tragno be volahinao Madagasikara faravagna atsika zona regny tamy faritry Betsiky regny 30 kilo volamena tsy hita nan-tsavo atsika miegny zo io ko tsy moaly zay doko fako moaly tsy eko vaovao nazoko baka Betsiky 30 kilo volamena baka Betsiky tsy hita Tanimboany za tsy mehe ary za koa tsy agnambara fa za fo magnambara anareo vahoaka ny raha misy oary atsika zo midedragna hoe oaoaoa hoe famovagna apetrako fagnontania zay ne nagnapitrako fagnontaniana taminareo dès le début hoe refondation mba etsika moa définition ny mot hoe refondation tam'izay zany agnontany matetiky anareo nagnano agnarana raha ty refondation io mba hainareo le définition ny mot refondation atsika nagnano izy famovagna miovanino mampalahelo ke eto za misaotra ny avagna zay nandray ny kely tantagnana nagnano zanakakony giakarano atsika nde nahazo hely atsika fa atsika ny andrandragnahary nitondrasina ny vatamanjingatsiaka ny anabavitsika asidy vavitsika zanakatsika vavy tagny Majunga tody meva antandrazany agny Ambaribe ke eto za mitodika aminao vepan Majunga afak'andro Kristian ambaraza heny mariny volagna aminay amin'ny mariny hoe hibiagna koa fagnadediagna io fa very koa lakilen'le fagnadediagna mibiagna fotony izy koa ninarozy igny malaky le fagnadediagna mibiagna bako mifody hita fa zigny koa le tanino le sisiny tany fagnadediagna tsy mety vita izy boka raha nahazo takongo igny aia izy raha nahazo tabenetsy faritra atsimo aia le fagnadediagna nandeha le lakileny fagnadediagna ny sokatra ary jiska ny tsy mifody
fagnadediagna very lakile fa ty eky tsy bara very lakile ty fagnadediagna very lakile fotony iny ande agniliky boka rozy io le tagny benetsy sy tagny kongo ane tsy tamy fotoagna zay nitondra ino mahafanjaka mbahoaka anaro continuité de l'état fitohizan-draharaha izy koa nareo vola tsy fa tamin'ny andro nareo nagnondra nisy raha karaha tabenetsy taikongo kaneny basy nareo mbola nandrignesagna ary nahitagna fa hoe 30 kilô vola mena very tabitreka no malako tsy fakomaly fitondragnanjovy koa zegny tsy anareo koa za tsy solotognony ko agnaragna fa fitondragnany hoe fanovagna 4 tonnes tamy fitondran'ny raha jojo sy ny forongony are-pireneny indrindra fa ny volamena ny boaka ta ivelany zio koa fa nde angala zato taogno ny pitranaro mitondra 30 kilô fa very magie araiky tany boka nivadiky bolongaby fa araiky tabitreko atao tsy haiko nivadiky nino mety nivadiky mevagnaty parce que naivagna loso nisafidianako irany dama iny koa fa aroety ke mitandregna anao za zandry laha vice président n'assemblée ny Majunga hoe aboazy he ambarazy he ny raha nisy mariny exact tamin'ny asidy vavinay zanakanay anabavinay zafinay vavy zay niarany abibigna taminareo ta Majunga maro anareo baka Majunga aminay avaratra agny anareo donc tsara nareo hoe zay zanaka avaratra namon'olo maro anareo baka Tamatavy Toliara Fianaratsoa Tanarivo aminay avaratra agny zay tsy enky namono anareo fa anareo ndraiky avy aminay agny anareo mamono zay vongo anareo tetiky famaky tetiky mesobe tsy alignandra tsy matsagny zegny ane naviako no moaly ndraiky la famille oany ino loatra raha tsy nanjary nataony anareo vary ambara zay la vérité zay koa nde aminareo agny baka zay mbo agnaraha ataonareo io koa baka asa mba ino koa raha samborinareo zay asa ataonareo ino fotony aminareo zo manjary matoa ataonareo aminay agny ary matoa ataonareo mizanakanay aby aminareo satria ino le trano be hitambaratsika amle tsangambatona joro ravana ka rehefa ravana apitray eta federaly ambilasa mitondra nany de io samy hitaniavana azovy ny mangoaigna azovy vahany mafy atsika tokony agnano katakata maniry mifanontao atsika ndraiky mifamono mampalelo ary le mpamono non iny tsy azony gadra regny contraire izy mahazo plasy agnabognabo parce que namono non mampalahelo zahava zanaka anabavitsika igny ta 67 ndraiky niandry tagnandro sasandro amin'ny Javel ndraiky klindro nipetra fa le fagnadediagna mbola misokatra tsy nikita lakile mamody izy aboko nareo magnaboaka volana fa hoe ry zoky be zandry fabra ry zandry Joakimo rasiste zay tsy rasiste fa raha mariny raha iainana hita sambo AWI zanaka anjovy maro tagnatiny tao olo baka sava 30 olo tagnatiny tao presque olo baka sava tagnatiny sambo AWI ningay Rosalie aia fagnadediagna Rosalie izy madio
sambo very fa Rosalie tompony sambo madio. Fa zy koa sambony Zogbe na Fabre na Joakim. Nitadiavina zay ziska tandafy taty nampidirina lazoly. Fa zy olona roa madio. Nefa za tsy mipody amy resaka sambo gasikara. Siska mbena tsika agnatoetsaigny io, mampalahelo, mampahinakina ka. Ndraikindraiky koa ny mampivolagna hoe za tsy malagasy. Fotony tsy karaha io le toetsaigny tezagna za tamy malagasy na amy malagasy za. Fa za fa tsy malagasy. Tsy toetsaigny ny fomban-drazagna ny nataonareo io. Za tsy mivolagna nareo fitondragna zio. Fa tegna gravy nanomboan-draha io volaniko taminareo. Nanomboky 73 nandety. Ro koa fa nagnadosy tsy ragnany. Veloma, bye Brazil. Nefa io kabaro e. Eto zay mampizanareo amizay fa any an-tanàna. Zay boka izy io. Zegny ve le fagnovagna? Apetrako fagnontaniagna, zegny ve le fagnovagna? Mba azavy aminay baka ino exactement navianareo nandeha nifidy hoe refondation. Expliquez kony azafady mba azavy kony. Anareo boka maro cerveau anareo. Teo boka raha Jojo maro cerveau, fa nareo zao boka double cerveau. Mba azavy aminay ino refondation nareo zao ino? Ndre enquête tsy sokafanareo foiky hoe enquête mikasiky regny zandry ZNZ na tamin'ny état de Gorée. Mamono olo mandeha la guerre boka nareo zala tsisy olo mitoly amy tribunaly. Raha avantsaina. Bye Brazil. Zegny ane raha ty. Nanjary tarendry mitety pôzy egny samy miaro igny tsy ho tapaka. Zay avaratra agny ane koa nagnano loam-boty tadiavinareo io. Io tsisy lekôly aminay agny. Fa zay tsy managna jery ratsy karaha nareo io. Eritrereto fa 90% zanaka ny avaratra rango be mazava samby rano ziska no avy babomby anao mandeha iaragna tamy savanao mivadika ambaribo be andrefa zanaka métis. Atsika jiaby nefa métis zegny. Tsy haiko agnarany. Métis koa mivadiky. Io tsy mena maso aminao ndre hely. 90%. Le vrai tompiny zanaka varatra nosy. Métis. Métis jiaby. Izy koa tsy arabo vazaha, izy koa tsy vazaha italien. Ny raha tiako volagniny zandry afakandro. Mitady plasy anao na azo vepany ny Majunga. Angatahako aminao zandry afakandro. Ambaraza heny ny mariny. Fa aza atao dossier classé namono havane igny. Valy ta olagna ziny, valy ta olagna ane. Ny fidianako igny hira igny koa amy lafiny faharoe. Ho avy amin'ny Ambariobe baka ministre jeunesse et sport. Ny tanora sy ny fanatanjahantena. Mitodika aminao manokagna za monsieur le ministre Désiré zao zigny sambatseko. Na sambatra tseko na sambatra na tsy sambatra. Fa eko agnaranazy preux non Désiré. Ministre jeunesse sport.
tsy haiko na hainao amy resaka sport sy ny hoe jeune io ambario be io fa mbarako anao hely résumé fa komaly donc za koa tsy diso zigny nisy volagna nataony zandriko Jean-Luc tonga hoe nikoragna reo ndraiky député asany ialako tsigny aminao zandrilahy asany député manao ny agnaranao tsy firaigna nagname agnaran'olo maro izy koa agnaran'olo ny tognony Jean-Luc regny Jean-Luc tonga regny olo nanagna ny tantarany tamy sport tamin'ny Tambaribe teo aleko ohatra miako anao monsieur le ministre ko mbola ta Madagascar après gardien de but kaigna hoe Papango Golbe Ferdinand tamy Sotema tsisy gardien de but nanagna na izy nandilitra Papango ko mbola ta Madagascar même ta Afrique même ta Océan Indien zegny Papango zegny tsy haiko azovy amindro ndraiky Papango ndraiky Rabosy nanagna na izy azy zany Patrice zany Aboudelanziz zegny Saïd ndraiky izy natao hoe Saïd Pelé sy ny sisa tsy voatanisa ary zao izy ministre ny sport et jeunesse zay Ambaribe koa district zahava za mivolagna district zay Ambaribe nitondra laza ny Antsiragnana Diego nibata 2 fois Bissoufy igny coupe maventy be ny Madagascar igny jeunesse sportive ny ouvrier de Nosy-Be Zos 2 fois nindanjany igny coupe Bissoufy igny najotsy nefasiny tary ny tiako aviagna ambaranao monsieur le ministre jeunesse et sport nahita publication ndry zalahy manapahezagna amy journaly hoe fa zalahy andeha koragna amy jeunesse sportif ianao andeha to amin'ny EPP monsieur le ministre apetrako aminao fagnontaniagna apodiko anao ministre jeunesse et sport avy andeha amin'ny Ambaribe un ministre andeha koragna amy tanora sy ny fanatanjahantegna amin'ny école EPP moi mialatsigny za koa mivolagna aminao monsieur Désiré ministre en jeunesse et sport fa tsy nasiandreo valeur anao tsisy valeur dikan'izay monsieur le ministre olobenay ray aman-drenay nanangana gymnase ko mbola dianafo akoatrany Diego ko mbola savafo akoatrany Diego za masaky nikonitratra fa gymnase ny Ambaribe tsara antsany fo tsy karakaren'ro fanjakagna aminay eo zo fa zo koa natao finition nany io ndre gymnase ny Diego io be fo fa tsy maresy ny Ambaribe io anagnako valeur ny volagna zegny
Ministre en sport et ministre en jeunesse et des sports andeha avory amin'ny EPP. Mbadinia koa zay zalahy, monsieur le ministre. Za placenao za tsy mandeha. Aloha leko baraka mihitsy le fanjakagna aminay ao. Za fa hela ny volagna aminareo fanjakagna ny Madagasikara. Koa mbola ro olo telo lahy io amin'ny OMC aminay ao, tsisy raha manjary. Ravagna ro io. Fa ro io masontoko araiky, mahamay araiky, setoany araiky. Koa mbola ro telo fo. Ratsa noho ny agnarandreo parce que dictionnaire encyclopédie naka momba ro telo falany. Leran'izay grève, mitaky raha mary, mitaky raha mba misy fiatsaragna amin'ny avao ako. Zay tsy mbela mandeha amin'ny lalabe fa mivory amin'ny gymnase. Leran'ny baly atao amin'ny gymnase. Gala atao amin'ny gymnase. Concours misy, tsy haiko concours tsisy, tsy haiko concours master, tsy haiko masonino, atao amin'ny gymnase. Fa ministre anao zalahy andeha atao amin'ny EPP. Moi Charbahid, Sokorany. Mandinianao Zandrila Désiré, ministre de jeunesse et sport, fa tsisy valeur koa nanao zegny. Et en plus, Adjamanjary hein. EPP en passe qu'en plus. Oh mon Dieu. Monsieur le ministre, bon voyage tonga vaso. Zay fo seul mot ambarako. Bon voyage tonga vaso. Isorako raha nataony ministre ny fagnajariagna an-tany sy ny fananagna tany. Raha nataony isorako. Fa za ny volagna teto. Nanjary fetiny tsy mihety izy igny taminay tagny. Natao fetiny tsy mikoafy. Mampalahelo koa zay. Fa zay tsy mety avy jery parce que io volaniko hoe zay tsisy jery. Zay tsisy jery. Atsika mandeha tanànan'olo, atsika mikoezy. Taloha anao magnamiara olo, adade ty ranonao anao mikoezy. Fa atsika olo anao tanàna atsika, temboay. Ro mijery atsika tsembika. Noho ny atsika tsisy jery. Atsika varitra koa volaniko tsisy jery. Tsy haiko mibiagna atsika ho hisy jery. Atsika maty zanaka, atsika maty havana, atsika mandatra havatsika, atsika mbola io. Mila mivanga lambahoany ministre avy. Mila mivanga zegny hoe président ho avy. Ialanao tragnony vady amanjanaka anao, arinao godogodogodogodogodo. Mampitsinjaka nino? Malesa anazy hoe izy ty andrama. Atsinjaha malesa anareo re. Sagnatria koragna zegny. Io mavariboba sa io ino friperie. Agnontsakонtsagna re de samza de aia samboro igny aia tsy samboro. Ialako tsigny aminareo. Raha marigny raha misy. Anareo ndraiky nahitareo Tananarivo ay nagnano zegny. Anareo ndraiky nahitareo Betsileo ay nagnano zegny. Parce que ro misy jery. Ro misy jery. Ro tsy mety andegna boka masitendro ka hoitry ary. Fetiny tsy mikoafy zany re. Arivan'iziny nisy fetiny tsy mikoafy tagny. Monsieur le ministre ny andeha tagny. Normal izy zany ka tsy mikoafy. Ialako tsigny mon général.
Lerany 8 mars tsy haiko 26 juin maro edy association zanaka any Ambaribe zala non tsy mikoafy ary anareo koa za député navy to eto le volaniko député tsy mikoafy areko rango bakandapa ziska mandry tsara akoatrany député vepany bora réglage ndraiky député nay Mbaribe nde député nay mboka la bakagny député nay Mbaribe ny mbola bakagny tsy mikoafy ro mianakavy to mampanotantegna io le volaniko aminareo miegna manareo mba ho hisy jery ataon'olo l'escalier l'escalier normal amizay tsy mikoafy avy amitsika eo anao zay couloir andiananao Mbaribe wala hef miala zegny ry dasha apasy ikoa ro anao koa mandeha ilany ato tsy naregny dasha apasy mandehana ilany ato anao fa anao maregny tsy mikoafy mampalahelo mampanotantegna ro amizay avao na Diego na ia place misy ro io tsy maintsy maloto fotanana tsy haiko magnino izy koa boka amin'ny Mbaribe o tafia magnapo koa feno normal zay feno sida amin'ny Mbaribe o tafia magnapoko feno anao koa mandeha infatry la glacière mahazo amin'ny Barasambrano anao mba koa mivadiky mahazo amin'ny école Galenie Maiziko mahazo amin'ino afasinao igny miboaka ary amin'ny Kazamofo anao mba koa mandalo amin'ny Maizika ato mahazo amin'ny Porte Rouge ary tafia magnapoko fo raha hitanao tsisy anao baka amin'ny croisement tragnony Sofali io la poudrière io anao mijotso mahazo tragnony Topoklary mity andraza anao miboaka agny amizao ry 5 agny bara le tsy taloha io amin'ny fasiny Baratrandra taloha io tafia magnapoko fo jiska anao avy amin'ny tragnony Valentine rofo wala he tsy mikoafy za tsy hoe za malegny anareo mba haja tanànanay izy koa baka l'escalier mena mionga babe mandalova arivandro ao baka anao akory manara misy leranao ty akory maroro zay maregnareo ro sa zay regnareo kabaka akory maro mampainakinaka manjary karaha tsy tia gasy namantegna tegna noho le raha tsy manjary ataondro ke raha tiako volagnina aminao monsieur le ministre anao andelefandro amin'ny EPP zegny fagnambaniagna valeur anao zala zay manana gymnase ko anao mbara ny gréviste nampidindreo tagnaty gymnase préfet nay boka nampidriky zay eto zay hena eky nity parce que zay tsisy jery gosgosiko sisisisi karaha ngombiny zay nampidiriny préfet Olivier iya zao vi Angelio tamy gymnase to ary osé grève moi nefa ministre avy ampidiriny école EPP en passe ry avako aby monsieur le ministre jeunesse et sport izy koa iteray manara-penitra io nefa tsara iteray dadilahine babane zamane zoky bene ambody vanio toleran io tsindro batindro tamy somaro zay ohatry zay fa nisy terrain aroy
fa noho tsy fisiany jery aloha ro baty ny ary nefa tsy agnakory izy ao nanjary zagnary ny asa voe vita fa amin'ny akory atao le manara-penitra eto baka tsika iza ho avy any asara io ambarandro moramora entretien ny artificiel zay eto tsika zany ho avy asara io manara-penitra andro ary io amin'ny ambaribe io za ndraiky za ny félicité mahazo atsika managna atsika fa entretien-no zalahy tsy hainareo karakory fagnampitagna azo tao donc na hainareo fa entretien-no tsy mora boko tsy volan'ny ino lakoky avorinareo ry ndraiky volan'ny patente ndraiky tsy haiko nino ary agnamboaranareo izy fa nareo zalahy batatakaigna mahogo karakory ma monsieur le ministre mba agnontania ro olo andehananao anao avy aminay ao hoe jeune manjary n'importe quoi zay ty taloha monsieur le ministre mbarako anao magnontania olo mahay raha zegny zay taloha zay tsisy olo nitariky zay tsisy olo nitondra zay samy bandy amy quartier fo ry zalahy fortin ry zalahy andavakotoko ry zalahy mbala katakata zay nisy zoera madinidiniky ne tsisy tombokondry tsisy kainkay tsisy ady zay misy match par quartier ny basket ny foot izy koa terrain costolas io izy ao boko fa nataonareo tragnony domaine terrain costolas teo taloha kofa ka misy ariva taloha olo tsy mianatra aboko botsy folakandra anao mety manafo baka amy quartier feno teo misoma laboly alhamdoulillahi volainao endragnahary amary afaka mariagny donc zay mba ilanja coupe du monde zay fa nilanja 2 fois bisofigny ny Madagascar kelera koa anao koa fa tsy rakoto tsy rabe tsy randria tsy miandry agnaranao anao tsy tafidika amy club M na amin'ino ino agnarandreo io Baria zay anao tsy tafidika zany ve monsieur le ministre jeunesse et sport ke hoe andekoragna aminay anao za tsy voly monsieur le ministre ndraiky niany amarainy tetiny bola nagnako alahelo raha nataony meranay zay tamy fitaovagna ho an'ny section football andeha megnaroa nalefa baka taty nampitondrasagna izy nagnanaovany propagande za fa nangigna aminazy fa za fo malahelo fotony tsy ngovonany wala tsy gorsonany ny vangazigny taty nitady zigny taty fa zay no nitsapanay monsieur le ministre hoe zay nandalo fantanraniny sport zegny io zoko la rosy za nianatra tamy sainte famille rosy nianatra tamy sainte famille zay ro lasa amto io zokizoky taloha nisy hoe fosep na sport scolaire za sady nisoma basket tamy sainte famille fosep za boko nagnano volley amy sainte famille fosep classe de 7e tamzy fa zio monsieur le ministre mba angatako aminao mba ampidiana raha karaha regny fa regny tezany zaza tsy renireny teza amy zaza mba ho avy no amare izy koa fa tsy nazo diplôme sabo izy nentipika laboly na izy nanipy laboly na izy nakatroa sans eau sur 6 mètres fa zio tetiky meso be izy boko mbola mamaly anareo koa tsendriky nefa misy boucher famaky tsendriky nefa fanjakagna manginy tse bravo
Ke eto za mitandreny koa monsieur le ministre fotony ministre ny fanajariana ny tany général Lilson fa nandalo taminay tao fa raha hely fo nangatako ampodiko angatako aminao monsieur Lilson miala tsiny manao gn'agnaran'olobe tsy firaigna misy raha tsy nety nataonao taminay tao monsieur Lilson zay nangataka ary mbola mangataka ary tsy voly angataka ary tagnatin'ny tolona nataotsika 25 septembre ny hoe mba aleo zay tompon-tany zanaky ny tompon-tany hitondra raha-mpanjakana amy tanànanay fa raha nataonareo amy domaine ao aloha tsy mamango aminakahy olonay ka za ataonareo adjoint ampidiana amy plasiny izy nitondra tamy plasiny teo koza la nilany zay izy tsary nisy olaola taminay tamy domaine tao receveur ny domaine zegny fa ty olona ampodinareo aminay ao ty monsieur le ministre Lilson io setoany amy resaka tany taminay tao manontany olo anao monsieur Lilson ampodiana olonay azafady mangataka za ary vahoakany Ambariobe surtout olo baka nitety tany jiaby nagnano message zoko be ambara ministre Lilson zanakatsika rahalatsika teo igny ampodindreo fa igny na nitondra zay amy resaka tany sy mifanagna tany fa koa raiky nampodindreo ato ty fa teo nihala io setoany volagniny vahoaka monsieur Lilson angatako aminao ndraiky zay monsieur le ministre ndraiky ho avy amy sofininao raha zegny fa izy koa ro koa volagnandreo baka nitety eo zay monsieur Lilson ministre ny fanajariana ny tany ambarako anao ela ro zay kasa igreve vahoaka amy ty olona andeha napetraka anareo ty zanaka any ampodiana plasiny receveur ny domaine igny tsisy kolikoly tao igny tsisy raha maloto tao madamo araiky io ny setoany tao receveur ny douane io ko ny tsary nitady tobily tamy fanjakana ndray bisikilety tsary nitadiaviny taminareo fanjakana fa asanany vitany tsara taratasy mazava raha jiaby madio fa nareo nde agnapody voay aminay ao monsieur le ministre fanagajariana ny tany azafady zalafa koa ny grève Ambariobe nareo edosahiragny zanaky Ambariobe za tsy mahay mitsiko baka za tsy masiaka fa za maresaka mivola ary za tsy mahay mitsiko za mitandregny feon'ny vahoaka fa za tsy mitandregny feon'ny antoko politiky manontany olo jiaby ataova sondage fa zegny raha misy amy domaine tao monsieur le ministre ampidiana azafady tefindragnahary anao ho lavandro ela velogno anao monsieur le ministre général Lilson ampidiana receveur ny domaine igny fa igny navita ny asa mehe miaramonigny tamy vahoaka igny tsy nagnodikodigny tan'olo wala tsy nandafy tan'olo fa koa raiky nampodinareo zala lerany havy toeky edy eo nareo mahita izy eo nareo vo mantsary hoe ty raha nivolagniny zoky be igny agny ke lera koa fatara mbadiky saondra ke zegny raha angatako aminao monsieur le ministre jeunesse et sport misy raha telo angatako aminao mba azafady monsieur le ministre désiré jeunesse et sport mba asiava lalàna article gymnase nay tsy andeha gnanaovagna baly ndraiky gala io agnaran'izo gymnase fa tsy salle de spectacle na salle de soirée araiky zay ampodiko monsieur le ministre asiava article lalàna atsika ndraiky naregny
kianjany tafo mamasiny misy baly, na kianjany Ankatso université Ankatso misy baly. Non, non, izy fa gymnase zay gn'arany. Point barre. Zahava amy Google ino définition le mot gymnase. Atsika karaha nisy espace jama tary, na ino tsy atoainy baly, na ino tsy atoainy concours tsy haiko mystère tsy haiko misy nino, ndray concours tsisy ataovainy. Atsika manana io ny lolo, io jabala io espace tsy haiko nino agnarany. Fa maro tany misy espace mety agnanovagna, fa magnino gymnase robatigny zalahy. Anareo sady tsy magnamboatra ny tsy manangana, ny helan'agnanay tsy fanareo robatinareo raha tsy manjary. Mais non, za tsy magneky parce que za nitaizaigna tamy sport ary nitondra jeune tamy sport. Fady za nitondra jeune tamy sport, konkotratra ary andesiko milevigna amy fasagna fito, magnontania jeune ny Ambanja, club maman ny Ambanja, mbola velogno mera Salim Mahmoud, nampifamaly zay reo mirala. Tsy nangatako paratany tamin'ny antoko, tsy nangatako parata tamy fanjakana, za nanangana terrain basket Ambanja atsimo stade io, ngovo nakana gn'anio, ndao magnontany vahoaka any Ambanja. Miala tsiny manogno agnarana n'olobe tsy fregnina, président Alibaga mbola io, président section football, anontania Alibaga. Izy io mbola ao meranay taloha. Nampifamaly zay reo mirala. Ke nihelan'agnanay Ambaribe koa andeha robatinareo, stade nefa robatinareo Ambody Vanio, entretien zéro andeha tokotokafagna fotaka mena. Ho avy asara volaniko, tsaronareo hoe zokobe karakory fagnamboaragna stade zegny, karakory fagnamboaragna pelouse zegny, nambarako teto ny volaniko teto. Atsika koa agnariny pelouse tsisy raha tokony afaritsika baka andafy, tsisy. Heureusement boka zalahy igny gada Maurice ay, tsy agnakory anareo ndraiky somareo hoe ataova kara Maurice aminay eto. Nanjary angano izy monsieur le député ay. Za mabenareo mbola tanany ra Maurice agny. Ke zegny araiky zegny raha angatako aminao monsieur le ministre, mba sy avalalagna zalahy gymnase-nay managna espace zay o maro, espace jamary ino atao ino izy ary tsy ampiasaigny amy lolory misy, fa magnino gymnase robaty zao ne raha magagy. Nagnano lalagna reo MC, tsy mahazo mantsinitsiny à partir de 22h jusqu'à 5h du matin, tsy haiko 6h du matin. Henareo ndraiky fa gymnase en plein ville, misy dispensaire ambony gymnase io, misy olo mipetraka magnodidigny gymnase io, ke izy koa gymnase io gogogogogogogo ding atao magnodidigny io ne tsisy mandry. Zegny le lalagna magaga ataonareo ni, ataonareo lalagna centre-ville babababababa kofa weekend, kofa été zay baka ialaka baro. Nefa nanareo nagnano lalagna hoe fa 22h tsy haiko 23h jusqu'à marandraigny 5h 4h tsy haiko 6h marandraigny, tsy azo matsinitsiny. Na ino amy gymnase ampanaovanareo baly, magnino amy gymnase nde pagnanaovanareo concours tsy haiko de danse tsy haiko de nino tsy haiko de nino. Mbambara basy iny dikan'le lalagna tao. Ben oui,
Reseveranay na dio zay boka raha nambarako ministre Lilson ampidiana reseveranay igny le seul mba zanaka any baka ambario be tsy voavadiky jery ary tsy nivadiky jery tsy eniky nagnary siniky reseveranay amy domaine igny ampidiana mialatsigny zalahy mialatsigny ke le lalagna ataonareo OMC nefa nareo bokoa magname autorisation olo agnano baly amy gymnase gymnase io kony izy agnarany marigny gymnase fa zo matsintsiny olo magnodidy io nde zay mipetraka ambany hely io a 50 metre miala zao zay mandriaky zay maregny gongagnany manomboky baly amy gymnase igny gongongo raha zegny azoko ono tsy mamofo tany mandry za docteur JB mipetraka amy fasinay io andakoronay atao fanampiasandro lamba zanakanazy agnontany igny yazao JB junior igny Jean-Cri tany fisomany Jean-Cri tandakoronay io JB misoma amy gymnase ao izy miambigny réglage vita fa eny fa vita réglage igny bon mamane afatakero andeha izy miala vita bako izy mandeha vita manonga amy gymnase ao gadegy amizay latsaka eza le lalagna nataonjovy ny lalagna anao taloha mandeha amy gymnase io anao maregny Kazoy anao maregny Zanatany anao maregny Jos anao maregny Union anao maregny Racine anao maregny Sirama anao maregny 3SFB basket handball volley misoma amy gymnase to anao ravoravo anao andeha sport anao andeha match fa zo angano aroe zay monsieur le ministre fatelo monsieur le ministre ampidiana ho an'ny Madagasikara jiaby ny atao hoe FOSEP na sport scolaire ampidiana tegna ampidiana karaha nataoko ny taky tamy ministre ny enseignement hoe ampidiana fiteny patra de ijosom-boty ataova volagna nefa baka taminay tagniny boanzigny matoazigny nataonay titre ny hoe josom-boty karaha nataonareo nagnano isambilo tsy haiko Ratsimba valy mianaka tsy haiko Etsibabeko tsy haiko Lala Sonoro etc ny nemba kena nagnanay josom-boty ataova volagna nefa iala volagna vazaha ke raha telo tiako ambaranao monsieur le ministre apodinao sport scolaire ndraiky le FOSEP na par quartier ataonao izy na par district tsy haiko zay fagnanaovanao izao oka stade-nay eky tsy agnanaovanareo ino tsy haiko sosomarô spectacle fulany nino non stop lovanay io monumentnay io stade Ambodivanio io zegny avenzy hoe stade Toules Laurent araiky io gymnase Toules Laurent babanay dadilahinay zamanay olobenay nampitondranay agnaran'izao anareo ne mivolagna zany ministre nandeha-ndafy président nandeha-ndafy anareo tsy mibera mamasonareo ndafy aty ino aviany Hidalgo maire-ny Paris tsy magnamia Parc des Princes Katara misy pesosy nivanga PSG ro 3 fois ro nangataka Parc des Princes ho atao amin'ny agnaran'ny PSG nambaran'ny maire-ny Paris non c'est des monuments reste pour la France ho an'ny Paris honneur anay ndraiky niany Delanoë maire anay ta Paris to ro fa nangataka io Parc des Princes io tsy amezany fanjakana fa magnino ne andeha gnanaovanareo baly anareo zay nagnamboatra ino kanja Baria monsieur le ministre
baka zahoatsika matsy maro maventy amarena ro zany le agnano balimanjao fa terrain barea eo koa nareo afodiny FIFA koa nareo baka io zay ane problème tsika tsy diniatsika atsika tsy mandiniky ny amare fa tsika magnano lambodi mandroboka ny fa misy atsika tsy mikolokolo tsy kobabitsika raha igny atsika koa fa tsisa atsika mandeha mangataka zala mangataka ne fombandrazagna atsika kelera koa fombandrazagna atsika nangataka matoa razagna atsika ro niady tamy 47 ndraiky 58 tsy fombandrazagna zalany mangataka ny tsy managna ataon'olo fa ny mangataka isan'andra nde le mpagnamia koa ne mety tofo koa gnamianareo ay fotony anareo tsy mikobaby raha ke ministre Désiré apodiko aminao ndraiky raha telo angatako oka zala tsy ho ataonareo karaha io gymnase io mitodika monsieur le maire zany ao be ny tanàna olo be foringa anareo conseillère solo tegna mba hoaka anareo tsy ho ampiasaigna nde izy azovy nde izy azovy nde azovy gymnase tsy fatao spectacle gymnase tsy fatao baly fatelo karaha zegny koa stadinay io monsieur le ministre oka zala tegna agnaboa article ordonnance tsy agnanaovagna ninino koa io terrain Bodivanio io fa io monument nay io terrain Bodivanio io monsieur le ministre Désiré ministre ny jeunesse sport ninjonanay 2 fois bisofiny malandy igny najotsinay tanosy be zosy fony lanja izy nagnamezanareo zay manara-pentra tsy problème tsy haiko anao io avy eo nde hitokagna manara-pentra io fotony zala paparazinaka ndraiky mamarazinaka reto boka mivola arzo zegny zo fa vita fa bon j'espère nefa mitokony ny tany izy fa tsy nefa le pokopoko ho avy maleno za tandrema anareo paparazinaka ndraiky mamarazinaka reo malaky mangala sary reo ndraiky liara pisatsa vidéo alefa zokobe titira nandalo ty source-ndaty za tsy mikoragna raha tsisy sary ndraiky vidéo ndraiky dossier kofa tsisy araiky amindro telo aza mikaiky zokobe igny amin'igny agnavaratra amy lalagna tomobily ohatsika bon point heureusement fa vita fa raiky tsy nikinefa agnavaratra atsika andeha Diego non nalaky dia atsika anignana tsiniky faritry sava afaritry sava zany ahita publication ny ingay naoda bokona hoe 7 000 ozy izy kilo ny lavany nao naoda panne nao koahy laha ty prix 700 000 zao ty vidiny ty lavany kilo tsisy raha niova mialatsiny aminao zala fa tsisy raha niova 700 000 zegny vidiny lavany zahava agnatin'ny publication nakagny naoda président de l'Assemblée nationale vidiny ty zaroe 3 aloha taoko 3 en euro amy magasin eto vidiny izy lavany kilo volagninareo hoe 7 000 io 700 000 azafady 700 000 francs malgasy 14 000 ariary ya 14 000 ariary
naoda nao naoda ka rebrebenareo koa izahay ka virivirenareo ty sainay anao ne naoda taminy anao mbola TGV Orange Irmara Mapara anao na Elsoa ty vola nataony Rajojo Tasambava hoe rehefa tonga fitondrana de avero ataoko 3 avo eny ny vidiny lavany izy niala baka Sambava izy navitanynarivo nijotsy vidiny lavany nandeha ohatriny 250 000 ka zay baka 140 000 ariary 700 000 nefa ny anarozo io tam président nivolagna hoe ampaningaiko 3 avo eny aneo izy raha Jojo raha za lany io vidiny lavan'io niano anao zala za tsy mahay anao indépendant déjà za tsy mahay foe kino tokony misy anao fotony ny firesakigna faravagna le tsangambatina jorona ro tampoka izy nagna publication 700 000 non tsy mety avako hoe ka 700 000 par rapport ny 250 000 mbola perte ro io azala mba andao anareo donko tsara nandeha nizaha ro io karakory ataonareo magnamboatra io lavany izy hoaninareo ataonareo gâteau ataonareo dité tsy ako ataonareo mokary tsy ako nino io fleur nany araiky fo 4 heures de temps ro magnamboatra ziny mba eritreretanareo koa zala 4 heures de temps ro magnamboatra fleur nany araiky igny kontefa izy koa zegny misy vodiny 100 lavaninany 700 000 ora anao mividy andafy aty tizy 3-4 700 000 zegny tizy araiky aroe fo vangenao presque 25 euros presque 10 euros 9 euros 15 euros tizy aroe araiky efa otrino zegny amin'ny amintsikay amin'ny 9 euros 10 euros zegny aloha ataontsika compte mora 10 euros bonsoir anareo tsy compte zegny avako 700 000 zegny mbola tsenika afapony tantsahany lavany eritrereto amizay fa deja ro fa tsy mandrialy amy lavanindro tsonga la ron'olo toute la journée ro mitsikoriky raha igny gnany raha igny sintragna anao mampidriky taretra amy fandraitra anao ndray magnankaraty fa sabo izy nidriky farany fa igny koa fagnamboarana fleur igny tsy aminany maty lavany agnarany ke nagnino anareo zao amle tragno be najoro izy dama tary le firesakina no vaty fehizorotsika ampidiana farafaratsiny mba 1 million na 2 millions le kilo fa aza reberebegna amy 700 000 zay azalahy naoda raha ia tonga France toy ndao mijery amy magasin atoy mba manakory zao vidiny lavany zao 9 euros 7 euros lavany bobo maji karaha kidritry vanio igny hitanao 7 euros 8 euros fa izy koa le bonne qualité première partie ah anao mahazo plus que zegny anao magasin 700 000 zegny zafady koa he zafady lihe naoda
ka veriverenareo saimbahoaka koahe, ia tsy mpamboly, ia tsy mandeha agnaty ala. Fa reo mpamboly reo mba zahavanareo 80% mpamboly ny malagasy. Fa magnino veriverenareo miraha karaha zegny, nefa ndraiky anareo magnano affaire ny volamena amana miliara. Mandafy tanindrazana. Tongava saigna tsika savay, mbola tsendriky 700 000 zegny azafady e. Afaran'izony koa mbo afaka raha letsi koa. Zafa letsi tsika to poubelle jiaby. Na regna déchetterie. Letsi. Zany any tsika andeha hagnano geste zany mba nandeha tsakaraka letsi amy magasin. Oh babe, nambarako amy lafo za tsy mina letsi. Kilo izy amizegny. Abesany karaha tondro nakaty. Hely karaha igny. 10 € le kilo. Nambarako izy amizay tapany maitsoitso tsy masaka zay, tapany tsy couleurny le tsy masaka feky. Le raiky forcegna masaka agnatin'ny conteneur carton aharaka ahondragna amy cargo bakagny avy aty. Anao mihina izy pendant 2 jours après anao hop biribiry tsy tsapegny. 2 jours anao vony biribiry tsy tsapegny. Tanareo raha karaha zay. De ho andeha potenareo karaha zay koa lavany. Heureusement boka lavany mba mety atao stock. Fa letsi nampalahelo tamity zalahy. Mba namokatra ny roborobo ny letsi. Poubelle ny afarany. Nalahelo, mampalahelo le tantsary le rehetra. Anareo ny bureau-nareo climatisé. Anareo na automobilinareo climatisé. Même tagnipitranareo climatisé. Fa reo naoda reo. Mpamboly reo tsisy climatisé zegny. Nindreo taniandra rango le 1er janvier jusqu'à 31 décembre. Miala taniandra reo maleny. Vity jiaby amizay voadity potaka. Laniny dinta. Ambanareo vola 700 000. Moi? De goniny vary zay tsy azony 700 000 naoda. Maza to karaha zegny le raha zalahy. Eh oui, fotony tsisy vidiny baka le io anareo mangataka gratuit. Anao taloha mandeha Sofreville mangata letsy amy lakorindry paety ao baka anao koa mbo mezandro fotony andreo valeur. Fa zo io anao mangataka letsy amin'ny Sofreville ary. Mangala nanjary gratuit. Fotony tsy lafo. Robaka. Ho avy karaha zegny koa io lavany. Déjà ils font potena. Ka anao zalahy naoda président ny assemblée anao mbola niaraka tamy Rajoelina volagna zay nataony Rajoelina. Ka nagnino niany adignanao raha io? Parce que niany anao président ny assemblée de veriverenareo ny saimbahoaka anao. Zoko be tsy magneky. Zoko be tsy magneky. De koa tsika mamarigny izy tsika bako mamaly questionareo maro aminakao mikasiky 9, 10, 11 décembre igny. Alohatsenky tandrignesatsika raty. Tandrignesatsika raty. Za bako miditra amile courant. Ambesa. Kory koa anao zegny zamy. Batterie à 100%. Yeah. Connecté à Lenovo Tab M1. Ok. Connecté à A16 Wireless. Ok, ça bon, ça marche. Tany secret ary miarahaba koa zay voaka natsiragna karaha zegny koa magnaran'ny nosy
mitodika aminareo andro fanjakana zay mitondra tetezamita fa indrindra président refondation zay. Ato amin'ny secreny hatramizay nisy tabataba hatramizao tsy mitratra nony antony maro samihafa. Ambaranay ampabe maso eto ny antony napetraka io nisy zegny savorivory nagnadisoagna DG secret teo aloha nafaka tanteraka ziny kanefa nisy fanapahan-kevitry koa ny RSICA nagnapetraka io DGPI izay taritiny Monsieur Tony noho ny fangatagna miaraka taminany tagnabony latabatra tsary nisy raha tapaka hatramizay ka hatramizao. Ke noho ny zava-misy manapa-kevitry zay mpiasa miaraka amin'ny syndicat fa indrindra zay syndicat ny fanapahan-kevitrinay zegny mangataka fialany DGPI. Faharoeny mangataka fialany CA. Fahatelo mangataka fialany ireo retraité zay magnambotry ty secret ty. Ary mangataka koa aminao président ny refondation apetraho amindreny lalagna satria ny raha tadiavinay ato izay dradradraigna audit tsy audit agny boka ambadiky fa audit fanjakana tadiavinay zegny nifangatanay mpiasa ato karaha zegny koa mikasiky délégué de personnel ny ravagny zay satria nagna pétition mpiasa de angataka koa zay zio agnano élection anticipée zegny mikasiky délégué de personnel. Manomboky lundi mikasiky tanteraka ny orinasa secret. Tsy haiko na ministre Zovy ny tompony andraikitra amizegny fa za mitodika aminao monsieur le président colonel Michael. Vahatra ny fahignananay avaratra ny secret. Vahatra ny fahignananay avaratra igny secret. Taloha monsieur le président colonel Michael 100% olo ny avaratra velomin'ny secret. 100%. Raha misy DCAN mbola iza lavaza les oreilles nitondra izy navy moa capitaine de frégate ratsiraka namadiky izy navoagna ho secreny io koa ny vonenareo zay maty zay zao boka mbola toragna domoy amin'io sababony secreny fotony loziny jiaby fa ny vonenareo dima ny vonenareo kafema ny sovan'io fa toragna ao solima farava ino koa araiky tagny tombaty tagny magnano tomaty igny ino agnaran'ny tomaty tsika igny komako tsy haiko nino agnara zegny tagny zay nisy loziny nagnano boîte conserve ny tomaty naty iareky io mba angatany topiny zay hitondra izy zao boka raha magaga aminareo fitondram-panjakana amin'ny fandimby zo koa raha hinananareo pesosy hamilomanareo tegna malaky aminareo mahita le solution fa le hoe mba hiviloman'ny vahoaka hamiloman'ny vahoaka tegna sady tsy asianareo bleny tsy asianareo javely nefa mana école zay IST DS managna polytechnique zay managna université zay ndray zay zao tsy hainiky misy tragno na nataonareo toile détente tragnony mpianatra anay fa zay misy mokondoa zalahy matoa zanaka anay avaratra igny nandeha nipetraka andafy aty jiaby voalohany deja ro metisy faharoe ro miasa rony mba tiasa an-tanany karaha ataony aty zay mba tiasa an-tanàna ane
Zahay koa ny maleo mitondra raha hoe zahay maleo mitondra raha amin'ny usine eo, zahay maleo mitondra raha amin'ny tanànanay. Fa inona misy olo tsy mahay ranomasy baka aminareo agny fasonareo aminay eo. Tampoko agnontanianao izy, anao ma ranomasy gogo zegny sa tsy hainao? Tsy hainy. Rano gogo tsy hainy. Rano samota tsy hainy. Ary izy kapiteny sambo, ary izy commandant sambo, ary izy directeur secret. Mampalahelo. Zeo misy olo mahay mitondra zo. Fa firy fanjava ny alan'ny DG. Fa firy fanjava raiky teo DGPI sy ny firongony. Ino marambesanareo, tsy hagnamezanareo, zay nefa nanolotro olo, zay efa nagnamenareo olo, zanakanay, zafinay, ralahinay, baka amin'ny province-nay avaratra agny, ataova DG zalahy. Fa tsy zegny, anareo zao le tady rakotsitsotsiky koa, andeha ataonareo eo, nde mesure faire ampiasaigna agnamboaragna sambo tsy hainy, nde motera chevaux nde atao amin'ny sambo tsy hainy, ary izy bogongola stratégie secret. Mo kelera koa nazava zigny ny syndicat ny volagna manomboky lendi mikatso koa secret. Azalahy, atsika ty hagnano raha karaha ty fo, nefa nanareo volagna hoe refondation, o fagnovagna ho anareo. Mampahinakina zalahy. Tsy anareo Tananarivo agny mahay aretigny nakazoky be, fa za tompiny ndreky olo tanàna raiky aminaka mahay aretigny naka. Za zao tsy mahay aretigninao monsieur le président, za zao tsy mahay aretigninao ministre ny industrie, fa ambilaminay tompiny, zay tompiny mahay aretigninay. Ary zay tompiny mahay katakata maniry mifanohagna. Mialako tsiny monsieur le président ny Michael, fa tsy mety le raza la volagna ministre ny industrie no le olona mezanay apitra io zandrinay ralahinay. Izy ny volaniko ny moalimbako io nena mangomi io zao io hôpital militaire anay io garnison. J'espère que madame ministre ny santé andezahanoa raha hafa tsy vitan'olombelogno amin'ny faritravatra fa marary, l'hôpital mbola marary koa. Andesinareo izy hety zay ka za ataonareo bateau sans boussole avako. Ndenao andeha Alameky, ndenao andeha Azomaty, ndenao andeha tsy haiko Israely, anao andeha Dubai, avaritra agnarany avaritra araiky fo. Tsisy avaritra ny Dubai magnatsimo, tsisy avaritra ny Amerika magnandrefa, magnavaritra izy avaritra fo. Nord, pôle nord tsara niova, izy pôle nord fo. Karaha zegny koa ny agny, zay Diego zay tendro ny avaritra, zay hely fa managnegny taretry na fe manga reharehanay zegny. Igny maravoravo sofininareo zao raha karaha igny. Anareo boko andeha namotro syndicat, andeha mpigatra syndicat, vahoaka amin'izany fin d'année zao ro io tsy azo vola, tsy azo vola. Zanakan'olo jiaby zay tsy piasa ny secret mahazo soma, mahazo lamba, mahazo kira, piasa ny secret. Magnoaka tsy haiky zanaka piasa ny secret isaka gnefa ekolazy mikoeza amin-dragnahary, andragnahary aia koa tagna vola efa ekolazy ny zanakanay. Non, monsieur le président, monsieur le ministre ny industrie, koa tsisy ahodinareo ampijanga secret,
Ambila zay tompony ampijanga hegninay fa zay mahe aretigninay. PCA o tsisy raha pare, ko PCA seky reny. Zéro. PCA seky reny. Ino izy vazaha hoe zéro derrière le virgule, tsisy asany. Mialatsigny zay ne nangataka aminareo ravagna direction seky reny jiaby. Zay mahay olo apetraka anay io, olo mahay retigninay. Olo akory mataony geny baka amin'ny IST-nay ao tafidriky asa. Olo fa tokony retraite tsy miasa mbola tavela ao. Olo fa retraite mbola tavela ao, mbola mitosika raha normal. Olo fa retraite ry avako aby. Monsieur le ministre en industrie, mba mifoaza zalahy. Io ne volaniko matetiky anareo amin'ny gouvernement, asa koa fa tsy hainareo, tsy lionareo, tsy voa maîtriser nareo, magnapitrafy ala. Ino ma problème nareo amizegny? Tanareo za mbo jeune, za nangala retraite. Fotony za ko angala retraite 65 ans, 60, tsy haiko 67 ans Macron io. Za tsy hina volany retraite naka, nakana l'école loa za mina retraite naka. Alhamdulillah. Maro olo nangala 60 ans retraite tsy nihina volany retraite ndreo nde gorso. Fa ino bodinareo le place? Question pesos. Pesos. Dans quelques années à 60 ans. Ça fa nangala retraite na karango tam tongoroso. Un an passé, nangala ko retraite na. Là io. Ça me déplace en voyager tant que voyager. Ça breko za mina retraite naka. Farsasany. Zegny avian'le syndicat ny vola mba ataovanareo audit clair et net. Seky reny fa maro mbola maro raha tsy manjary eo. Karaha ataony Madagasikara, mbola maro raha tsy manjary. Idirako baka io amaragnako izy. Ampalahelo. Ampalahelo. Ke za mitodika aminao ministre ny industrie. Aza toa be maregniny zay avaratra azy zala. Aza vangoegna aretiny gilagoa zay fa mba zahava, mba tandrignesa. Zegny re fondation. Anjarane vahoaka zo mivolagna aminareo zay raha lene atova. Zay me docteur mahajanga zay. Fa zay tsy andesinareo mpimasy, tsy haiko nino. Zanakane maro mahe raha. Matoa zay jiaby ny bogno baka ina avy andafy aty mahe raha. Baranareo tsy tianay mapetraka tanànay. Tianay koa nipetraka an-tanànay. Ary matoa zay aty mbola miaro mitsangagna maty koa maty miaro tanànanay fitiavanay tanindrazananay. Zegny volagna ambarako e. Bon, maraparanako izy za tsy volagna lava loatra amle ataka nataonareo hoe Sokobe karakory fahitanao le 9, 10, 11 décembre teo amy raha mandalo. Fotony fa maro anareo mikoragna amy volagna azo. Donc za tsy valampatra amin'io. Ya, za tsy valampatra amin'io ary tsy hoe mavozo, za tsy raha vozoko, za tsy nikinanasa olo volagno. Miboa volagna eto olo nasa eko. Ya.
miboaha mivolagna eto hoe azao volon'asainy zokibe teto fa 6 ans nagnanaovako live. Donc raha tiako volagniny zegny amy raha dian'ny présidenta ivelany igny, za volaniko tsy mitsiko ary za tsy mivolagna hoe tragno jery na lapany fagnahy fa za nitariminy goaikatitry ny politiky ny MFM. Za nahita ratsiraka nitondra, za nahita tapatapa ny tsiragnana nitondra, etc etc etc. Fa za mitodika aminao monsieur le président Michael, olo koa président zegny, surtout république pays andesinao monsieur le président, ataova raha marigny. Za tsy hidriky amy religion anao tsy haiko na mpiandry na tsy mpiandry na katolika na tsy agny nakazoko be nitondrako izy. Za navy nivolagna teto taminareo jiaby, tamitsika jiaby hoe misy volagna dadiko zay, dadibeko nivolagna zafiko izy, anao koa mandeha mirasadia, anao koa avy magnambara dia. Ino ny tiako avia monsieur le président, anao navy teo ne anao nagnambara zay vahoaka navy ravoravo zay he, niresiny anao nampidiriny an-tragno anao nagnanaovanay gelegele anao, fa nagnino niany anao nandeha nagnano dady kaseky, nipody anao dady kaseky, nanjary adignanao le vahoaka monsieur le président, sa ino marigny raha misy ataoko hoe 10 président nifandimby teo, za tsy arema, za MFM 10 mpitondra nifandimby teo, mbola président araiky fo hoe président nandeha ny rasadia ndraiky président izy navy nagnambara dia, izy tsy nangaty kalera, izy tsy nangaty akana, izy mijotso amin'ny avion, izy amy salon d'honneur, izy fa plaplaplaplapla mpagnano gazety malalaka magnotany. Azovy paix à son âme Ignace Didier Ratsiraka. 15 à 30 minutes tsy andianany izy avy amy salon d'honneur, ontrogniny gouvernement nazy agnatitry izy andeha, izy face à face. Zay mpagnano gazety misy o, alatsako ragno izy fa za pare. Anareo koa pare za desideze boka terme anazy zay. Io tsisy koa nisy mpagnano gazety na mepiky marteau Didier Ratsiraka, tsisy karaha gazety La Croix. Manjofo Ratsiraka azony La Croix. Ino raha ataony Ratsiraka? 15 minutes même 30 minutes avant izy mandeha, izy miwata ino mitafasiry amy mpagnano gazety ary en direct TVM. Tamizay tsindriky misy FM nareo ndraiky ino télévision privée nareo, TVM en direct izy amy salon d'honneur, izy andeha même izy andivory amy Nations Unies, izy mamory mpagnano gazety amy salon d'honneur, izy mitafasiry. Zegny diako agny, ary zegny raha tadiaviko agny, ary ze raha ndivolagniko agny, ze ambarany de A à Z. Fotony ino mirasadia izy, olobe mandeha zegny. Izy mipody bakagny
Izy mijotso amin'ny avion salon d'honneur. Ay anareo mpagnano gazety. Alefasa fagnontanianareo. Monsieur le Président, anao nandeha tagny ivelany, akory dianao tagny, manao ona satria zay taty nareny fa hoe nisy raha karaha zegny. Détaillé, point par point, lettre par lettre, phrase par phrase, détaillé ratsiraka. Dianazy nandeha, dianazy mipody. Zegny le hoe anao koa havy magnambara dia. Zegny olombelogno tsy hitovizatsika amy biby. Anao koa nandeha président, ambaraza he ino dianao tany. Ndre anao tsy tokony niambigny tiako mbiagna anao nde agnambara zegny. Tsy mpitondra teninao na hoe ireo porte parole nao ne nandeha tany fa anao président. Tsy tokony nambesanao 48 heures 78 heures tsy ako fa ho 4 heures après que anao zao nde hagnano démenti aminay. Hoe zegny diako tagny, zegny tampoko de tampoko tsy maha président lehilahy tsy mahavoa tampoko zay varatra agny tsy lehilahy. Aza kadalegna vahoaka. Aza hodikodignareo vahoaka. Apodiko président misy volagna zay aminay varatra agny ankaragna agny. Tampoko zay tsy maha lehilahy. Fa lehilahy tsy mahavoa tampoko, tsy mahavaha tampoko, tsy lehilahy aminay agny. Dikan'izay président. Ino maravozonareo mirasady aminay vahoaka? Ino raha sitrikinareo nareo koa andeha mirasady aminay vahoaka? Ratsiraka ane mandeha, misy lerany ratsiraka taloha izy mandeha. Minuit, 1 heure du matin karaha ataonareo magnano dadikaseky mandeha io. Fa izy toujours misy mpagnano gazety fo ivafy io. Izy mipalapala fo. Misy izy mipodika akany ndraiky lera. Tsy maintsy présenté io mpagnano gazety. En direct. Masaka mifamatra zegny nareo volagna goeky antoko politique io fa tsy nagnano zay ratsiraka nataony zegny. Tsaroako. Misy prof zay tamin'ny za niatra tamin'ny Sainte Famille. Tsy haiko izy koa izy mbola agny ela velogno izy ary ho zato avo eny fivelomany. Fa izy ndray koa izy fa tsy agny Kabamranahary mandeha mpiadanagna izy. Tamin'ny Sainte Famille teo mangotany mpianatra Sainte Famille. Io Rosy, io rary managna Patrick. Misy Ramsey zay teo ka indro hoe Ramsey Jules. Na mpianatra tamin'ny 7e. Za nianatra tamin'ny Sainte Famille. Isakaratsiraka baka mandeha ndraiky mandeha. Le lendemain zay midika ny klasy 65 zay mpianatra anaty klasy Monsieur Gilles. Zay 65 io isak'olo mivolagna raha regniny tamy rasadiany ratsiraka. Igny fazahoanao bonne note. Sérieux raha ambarako anareo zegny. Mipody baka agny ratsiraka le lendemain tsika zay he midriky l'école. Isak'olo mitantara ino ma raha nambarany ratsiraka dianazy baka tagny. Bonne note. Igny notenao igny. Tsy note hoe ke karaha io, non. Apetaka ny Monsieur Gilles agnatin'ny bulletin-nao amin'ino? Amin'ny histoire. Géographie. Tanareo raha karaha zay. Monsieur le Président, soa fianatra président. Kenao koa fandeha magnaraka. Mivolagna. Io ne karaha zanakanareo agnaty trano, Monsieur le Président. Anao zao ke zanakanao miboaka alignandra tsy hitanao, anao mandry fo président. Je crois pas. Tsy atokisako. Ndre vadinao fo mety mivola, o papane, zanako e, andra io fa magnenako e, o papane, zanako e. Ke intsakaiky anao 33 millions population président ndesinao. Mirasadiako andeha zalahy. Zahava anao zao président, tsisy olo tsy mivolagna raha nataonao tsy mety. Vraiment tsy mety président.
On est dans le pays démocratie am sababony tsy nanjary nataon'ny Jojo edy nagnatsoatsika jiaby izy teo namonoagna hegnindry sasany mbola ziny koa ndeha podinareo io zalahy tsika le tegna niala godra nandeha te zegny non sérieux raha ambarako zegny niala godra nandeha te tsika io ko mbola cadence iny fo podinareo io marigna anie ny FFKM hoe invité ndreo raha Jojo ndeha amin'ny ino fikonandoa pireneny fotony raha ataonareo io raha nataon'ny raha Jojo sy ny forongony mbola io koa raha ndeha ataonareo io avy koa ikorontagna vahoaka zany efa nivolagna teto heureusement za tsy moasy za koa moasy za na magnano raha nampagnarivo za fa za tsy moasy izy koa raha ndeha ataonareo io misy coup d'état maventy avy amitsika o teo igny baka tsika mbola korontagna révolution fa io koa mbola mitohira ataonareo monsieur le président valy taolagna anao valy taolagna anaka atsika samy amy razagna atsika fa tandrema zalahy mafy raha nazo raha tsy mandrava igny en une semaine ria nefa amy maha olombelogno anao ajaiko maha président anao tandrema zalahy tsy ho avy aminao président fa anareo volagna tsy vakigny araiky tsy tandry vava fa zoky be malany tsy vakigny araiky agnaty vavanany ry gasikarana saky namontegna aby ndraiky vandy nefa nanareo jiaby eo nivolagna hoe tsy mila raha joela sy ny forongony zay place stratégie jiaby olondra joela zay place stratégie jiaby olondra vatomanga refondation zay fagnavoazagna zegny nandeha ia le zeny Z zeny X zeny Y tsisy nataonareo valeur ny teo ihany ny teo mampalahelo za tsy corrige anao président fa conseil ameko anao zegny tandrema raha io fa mikonokogno aro aminany hoe manambady anao managna tokatrano anao mananjanaka anao président lazandrafo hoe maty ho antanindrazana fa le vady amanjanaka anao zalahy marary fo ndre zay hety mba marary hazalahy 75 11 février fa novonegna raha tsy mandrava avy koa raiky ty bovonendry zalahy koa ratsy zalahy zegny président ialako tsigny alako fondra amy tany masina rombiny folo bongo anagnatsika tsy ho atreky aminao raha zegny fa le solution meko anao président ameza roa maramila roa directoire militaire magnatitra fialagna anao amy voninahitrinao plus que anao magnano zay président plus que anao misy aja voninahitra amin'olo vahoaka ny malagasy 33 millions conseil naka zay président tegna conseil ndre mpamosavy mandeha haligny président misy mahita intsakeky anao ndre raha Jojo nilefa mbola hitan'olo fo ry paparaziry mamaraziry mbola katsikitsaka igny loso intsakeky anao président anao ne nagnamine fatokisagna vahoaky anareo kapisavy koa naparavoravo zay vahoaka nialandry raha Jojo sy ny forongo na ino koa anareo kapisavy niany manomboky mivadika amy vahoaka président mba ampitaly e fagnontaniagna za tsy mahay 4% vahoaka amy critique anao amy Facebook na amy gazety président fa tokony angala ondrano le mamy ozy iny tsy mikoafy anao zao mibiagna andeha volagna aminay dienao tay
Hainao fa déjà directeur ny Jirama, DG ny Jirama israélien fa tsy tiany vahoaka, tsy tia mpiasa ny Jirama. Anao nandeha nikoragna ndraiky israélien. Hainao fa tsy tiany vahoaka, ndray trompe américain igny tsy tia. Inga Eric Prince. Le panefoefo américaine. Anao nandeha nikoragna aminazy. Hainao fa tsika miady. Base ny toliara io ny américain. Na ino anao nandeha nikoragna amin'ny Eric Prince. Andivilominareo koa io base ny toliara namonogna olo. Sa andeha amenareo américain koa base ne Andrakaka. Diego, azafady président e. Azafady. Entre parenthèses, miarahaba le ray aman-dreny ibaiko nitafiky an-dranomasigny Madagasikara zay nandray ny fitondrasana ny baikony zegny nianigny entre parenthèses igny. Ke za président za tsy maro volagna. Tanao za tsy mivolagna anao firy. Za tsy mivolagna anao firy président fa niany fangatany maro nagnotany hoe karakory hevitrinao zako be. Za tsy hevitra ambarako anao président. Solution namiako anao igny. Sosikevitra namiako anao igny. Mirasadia mivahoaka anao koa ndeha magnaraka. Nde minuit, nde 3 heures, nde 4 heures, nde quelle heure. Mirasadia président. Zafady président e. Tsy anao ika nde pianariny zoko be raha zegny. Anao mipody bakagny nde quelle heure. Ambara vahoaka dia anao mijotso baka amin'ny Falconry na tiako atsika tsy avion baka fa zegny. Taloha baka raha tsiraka mandeha tolom-pivotagna na Sambrano na Boeny. Anao mijotso baka regny. Salon d'honneur bon ranavy. Ry vahoaka malagasy. Alfasa fagnotaniagnanareo mpagnano gazety. Simple président. Fa anao zao mizaha mpagnano gazety jiaby misahobahoba. 30 millions population misahobahoba. Anao mahay président fa rusy tsy tiany vahoaka malagasy. Anao koragna amin'ny rusy. Io ne tsisy problème président. Anao mandeha fa mirasadia zanahabiko. Anao tsy teo. PM nao tsy teo. Tsisy olo nahetany mbona roe mirala. Dady kasiky. Podinareo zao dady kasiky ko. Nefa nanareo nagnano tam de Touré Kunda ouvertirany ino fikaonandoa pirenene taritiny filoha pirenena refondation Michael Kemtry. Anao tsy teo. PM tsy teo. Anareo président jiaby tokony présent ao tsisy teo. Ry tsy konkognareo fa nandeha tary. Ialako tsiny président e. Solution namiako anao igny président tsy za lampanjery tsy za tragno fagnahy fa olo vahoaka nagnotany za hevitrinaka. Solution namiako anao président mbo mifalikady gny andro alio fa bebe koragna atsika teo. Donc tadina topy amin'ny tandroko ny agnomby zegny e. Samby mandinika atsika jiaby. Zay gny tandrify izy. Ary anareo gouvernement baseky zay zala fagnodikodignanareo vola fagnanaovanareo vandivandy nagnadsoany areka laha taloha igny fa io toetry tsy manjary io ke io koa mbola podinareo eo sindragna zalanareo miala mora zay mahita olo apetraka io fa zay kajo zay titeky agny tsisy ranomasy itomagny avany avonenareo ty firinareo tsisy suitiny tsisy enquête tsisy nino ndre zay mety amariagny mety kajo zay lanja fatiny avany fa tsy ene iky izy io boka akamaroan'olo fa tsy milanja mandeha 4x4 mandeha tomobile atsika ty boka tsy gasy tsy vazaha tsy nino nefa atsika mifamony faty ke tsy ataoko maro iky volagna fa nivaliko volagna ny tadiavinareo e
na avy amin'ny président zegny za sura regny ny hena raha zegny. Donc za tsy ho be kibo tsy nateliko afatra nareo koa nisy tsy nanjary volagna anaka teo aitsia za fa olombelogno mandeha tany amy lolo anagnitra fa za nagnamia solution amle fangatanareo vahoaka nambarako ny madio tsisy olo alako teo ke zegny izy ry havako aby ciao bye.